Kini kaisa ang Agartalani Mandayo ani babani office o malanya bagi thangma jora ani mokol bwskango CNG bus philjaka a bus wngkha Mandai tei a bus tip somani eba la sumani wngkha Mandai to Nagerjola eba Nagerjola to Mandai. Tei o bus diporni 2:45 PM o Agartala Nagerjola simi Mandai thangtoma jora bus driver belai speed race rijangni bagi laso control naringmaya wngkai bus no tola khiklai sagno bachirina nangkha. Accident engmani jaga hinkai jeraniani 8 batai eba college chomani ganao asake samani olobo bujia hinkai kaisa simalangje kete sokmani lama kinaro ganao accident engo. Tabuk o accident engma jaga sabo sak dukuman ka hinkai norok kahamke saimano Agartalani Mandai thane rokto siur chini tiprasane bisi kwbangma kwcharo buibo tongo hinkai je dukumane hinkai chini borok tongo tei buibo sak dukumanka. Accident engma jaga ani baibo khoroksa tongo ani jatino bobo tabuk belai sak dukumanjak abagui je sak dukumanjak jotono jibi sakam nogo rohorjak tei norbo accident engmani mangpli nai nugui mankana next step kahamke ang update rinai norok jotono logi tongdi mane borok tong bisingo borok tonga makana pana bo aini famous blay hedeba yani thamayan thame na ini family na ini porar kata Accident nung drop na na. Ini borok kah? Hah? Hey, borok? Hah? Borok kah? Borok sirup yang humugya. Driver kah? Nah, hospital humugya.